Halo teman-teman, hari ini saya ada di JPL 299 Desa Tanon, Kecamatan Papar, Kabupaten Kediri. Palang yang digunakan adalah palang Multec dengan tanpa lampu flasher dan juga rambu X, hanya ada toa sirine saja sebagai pelengkapnya. Perlintasan ini berada di petak antara Stasiun Purwoasri dan Stasiun Papar, dan pengelolaan palangnya berada di Dinas Perhubungan Kabupaten Kediri. Dari sisi Stasiun Purwoasri spotnya lurus. Begitu pula untuk sisi Papar, spotnya juga lurus. Palang ini tuh sebenarnya udah aktif sejak setelah Lebaran lalu ya. Lebaran 2025 ini bulan April. Tapi ini saya baru bisa kesini, udah lama ya. April, Mei, Juni, Juli. Di sini juga ada lampu EWS dan penunjuk arah kereta yang sudah tidak terpakai lagi, sudah tidak berfungsi. Itu yang di sisi sana sampai arahnya pindah ke arah sini. Mungkin ya karena udah gak kepake ya sampai digituin.